Ӏабдуллахь ибн Джахьш яхаш пайхамара асхьабех саг хиннав, رضي الله عنه, Ухьуде дӀакхалхачарех ва из. СаӀд ибн Аби Ваккъаса йоах, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ялсмале гӀоргва кхаъ баьккхача 10 юкъе ва-кх из. Сои Ӏабдуллахь ибн Джахьши кхоана гӀазот дӀадолалу, гӀазот наьха вӀашагӀкхеташ тхо, тхоай эскар бӀе хьачӀоагӀбеш доахкаш. ДуӀа деш хезар сона, йоах Ӏабдуллахь ибн Джахьшас. ЧӀоагӀа тамашийна дуӀа дар цо, йоах, даьр. ЧӀоагӀа цецваьккхар со цо деш дуӀа. Я АллахӀ, аьнна дуӀа дир цо, йоах. Кхоана моастагӀчунца духьал оттийталахь со. МоастагӀах эггара шога вола моастагӀа валахь сона. Со цох дӀалутаргволаш, из сох хьалутаргволаш, я АллахӀ. Я АллахӀ, цун кулгах са мерже яккхийталахь, са лерг даккхийталахь, цун кулгах дӀакхалхийталахь со. ТӀаккха хаьттар аз, йоах: «Ва Ӏабдуллахь, селлара хьай дийгӀа хало еш, иштта ду хьан дуӀа?» Аз АллахӀагара ма дийхадий: «Я АллахӀ, моастагӀа валахь сона. Аз цунна дӀа а тохаргйолаш, цо сона хьатохаргйолаш, бакъда аз из вувргволаш», аьнна дуӀа даьд аз. «Ва СаӀд, — аьлар, йоах, Ӏабдуллахьас, — кхоана Даьла кхийла веза, Даьла духьал вахача. Ва Ӏабдуллахь, фу даьд хьона? Хьан яьккхай хьа мерж, хьан даьккхад хьа лерг? Хьан эттаваьв хьо селлара, аьнна, сайга Дала хаьттача, я АллахӀ, хьа дин га доаккхаш, хьа Элчан, صلى الله عليه وسلم, сий лорадеш, дӀаеннай хьона аз ер мержи, ер лерги, я АллахӀ, гешт де сона аз аргдолаш. Дала сога юха хьа а долаш, аз гешт даьд хьона, Ӏабдуллахь». СаӀда йоах пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, дӀа а ваха: «Я РасулаллахӀ, Ӏабдуллахь иштта дуӀа деш вар-кх». «إن صدق الله، صدق الله معه», аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из АллахӀаца бакълийна вале, кхоана АллахӀ бакълугва-кх цунца. ВаллахӀи, йоах СаӀда, валлахӀи, валлахӀи, иштта дӀакхалха ма лур из, йоах, мержи лерги даьккха. Дала цу метте аят доссадаьр: «من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه». Иман долаш наха юкъе къонахий ба шоай АллахӀаца йора чӀоагӀа чакхъяьккхар цар. Вай нагахьа санна АллахӀаца бакълуш хуле, вежарий, вай укх дина тӀа дӀачӀоагӀдала безам болаш дале, вай боккъонца АллахӀаца чӀоагӀлуш, вай нигат, уйла, нигат АллахӀаца цӀена дале, АллахӀ Дала укх дина тӀа дӀачӀоагӀдергда вай.